cassette tewbe zu rangwang dai ze, anui Zeliangrongbe makchai Manipur ge pe zi tatbe artist, anui ne Zenngam heu da, Guru title lei chu pei da heu. Pechu ngua lu ze, anui cassette lei tew chipau ting ge ze ngua lu mâ tâtew nsam sam da. Pa pechu ngua lu mâ tâtew nsambe gu experience ma ze, tâtew wang dibe gu tak lei ze, chî makme kie ze bam da, Zenngam zu ngua lu ze, tâtew leibe ze, anui chî mak ka, peting lei nak tibe ziegene lei ze, Zenngam, Zenngam hebe ne pe zi seu bam da. Guru Zenngam hebe, music ge Manipur tewbe pioneer raibe, music lam ge, mâ lam lei ge teintua chube ngkat ta, aize a gumme pe zi ta kau ngkat chu ngua lu ze mâ tâtewbe gu, nang gu experience lei ze rang ai lau. Anui heu ngu ze, mi kang tew ze heu ngu ai sa mak lei, heu cassette recording tewbe ting ne. Ze anui ngu ai da, anui ne cassette recording tewbe ze 1994 ge da. 94 ge da, chize, 95 ge da, 94 ne 95 ge first volume, second volume chize tew da. Ze anui Zeme gu tew za, railangbe Rabi, Cornel Laisinger bau ne railangbe tew lei. Chize second ge chipau ze anui gospel, Zeliangrong Gospel Boys ze anui tewbe chipau ne second na leu lei ze ning ai lei. Mâ kedabe anui Zeme tewpatbe mâ kedabe anui chî mak rei lei chipau ting ze. Ze Zenngam zu nguaibe ge, mâ keda dabe lei, ibe, pelana lei studio ge leu tew abe tak mak kai, leu rau abe tak ramme lei pa pelane rang lei. Zu kekieme, chi lei chi kam lu mak ka i ne, a dage lu taube za, chipau ting a mi ramme gu music track lei anui mâ gum zu ngau mak chi, mâ gum zu anui ngau mak rei lei zu pa ne rang lei. Chang zai na music track lei ngau seu kelabe, ngau nei neibe hi ge, ngau dau buibe lei wang gu lei, mobile wang zai na.